Lompek lah buat tu, yo. Leh, leh. Ya, udah, Mbak, Bu. Dia fotografer. Ada pancing kayak. Pancing tuang, ah. Saya masuk ke toko kedua kan. Anjing. Kan boleh. Meledak di mana? Itu apa, Bang? Pai, saya. Pai. Ayo, tambah, tambah. Makan satahun, wak, ya. Ah, lampu tu ka mak kan, Tan? Biar nampak mak tu. Biar mak tu. Oh, nampaknyo. Nampak? Nampak, ha. Nampak tarang lah. Ya, nampak. Dah, dah jalan kamera, lah. Wah, lah kajang, eh. Indak, suko si Al, koto banyak. Ba tu? Ba mamak tu dah. Bakawan tu aja, Bang. Bakawan. Udah, Bang, Bang. Bakawan lah, nak. Bang, mamak kan buaya. Apo mah, ya? Roger. Roger Denarta. Wah, apo makan dulu langsung, ya. Dia kecil tadi, ya. Bang, awak betul untuk yang makan, Bang. Aja. Awak kawa bapikir. Bukan ramai, Bang. Tapi kecil keluar aja. Keluar. Murah memang ayo ni. Kawan awak tu senang. Satu tinjau ni, anu pernah makan tu lah. Makan kan? Makan banyak kan? Ke kotor suko kau. Ni, kotor suko ni. Terus pun tambah, habis itu. Iya, pade. Wah. Eh, kau acok dah pindah-pindah. Cuba inci, cuba inci. Cuba inci deh kau. Tadi ni nyo, nyo. Enggak marah lah. Nyo, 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 nyo. Iwan. Ini bro. Anjir. Nah. Ayo kan. Dia lomba tu kalinya. Tahun.